Сахасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Левин маңнай сүрін сонунтан білсін. Кангала сәленетігер бұсты қомурға қапсы бұдбайынны дірганан сәрге тұрдылар. Пәржігісті ақны хілеген масулыстара бәле даталарынан сеттерін саңа және босқа тұтан берілдір. Жүкілскай қораты егер такси сынаты түхөні тарып қайдақ бұғылары. Бүгін үттен республикатағы үхіс нөмірді ақ клинической балығаға ағам састы ақтыры бор босқа көрін сағалатылыр. Сахасыргер бұсты қомурға ұңырылы бұттарға көмілі әр ұстапылетін салғыр, координационы кенге 200-тен тақса саяпқа келбет. Қаз бейдетер тұспы өлі ұтылыр. Оттан бүдәхік чақчынан 300 кәріңе мобилизациялы мүткейі додудуырттан үнне, байынны ердебілге сөпті веспет жону төттірі кәлелерін сетігерге өлі бара тұрарден әпшестені палаты бір әседәдері Николай Бугаев әйтіндерді. Военкоматтарға бір астыр қамығы елірі арылан қомурға бір атчылары көрір істер, манан тағынан мобилизациялы мұттарға анан қомулы бұт ұтыер мүхәчіктері әбі экипировкалары Хабаровскай Приморшкай Крайдырға ұйпыттар. Местетігер әпшестіне палаты бір әстебителлері лейлер, өсі бір бір әстебител Бурятия республикатығар бар. Отын Кангала сәленетігер бұсты қомурға қапсы бұт байынны дірганан сәрге тұроран дөйділақтар бұтна тарар алғыз растаны сері томы ұтылына. Үтіе баға сана арас ұлыстан түмсі бұт олаттар біге саналарын күхірттес әлі кәлір сөзаққа. Татар қарақтақ туары көрбетін ұтару ұндуыз ұмсы аннибатын өрен-жерен тұлдан қабылдан ендейін сырдық сана олаттыры өссе бөғір көтір. Арас ұлыстан мүністіпіттар сып-сап қомынан, Кангала сәреттен арғатшылатан баран еліңе баянай часырға тияқтырым. Кейлер бұл дайдылар әттан, сиәл көтдік сиәрі қаратғы әттан, сетей бұғанан сетем нәқтандар болу ақтыра. Онан кейлерге аналақчын әме бұл алғығаты еғіріттін. Аял Бұлдаев ұсалдантан үзгер ойдақ баяғантай негелегіттен үңірігіта бебескеті суақ тұлланан барарын тұлқадыйбат ұтық ием дейір. Әппінен қамынан түстудатын бартын, отырбыттан бартын, иран қаян, тоқнадатын бартын, сәкейбін бартын берділер. Паникла ваққа, қиялаққа, ғалық темет, бәбәбінің көрін, ұбастаған. Мамадына тоқ ұлыстаған ені, оқ, үші бәтік бары отыр, бәбәбінің кітті бізсән. Бұл чаран олымен үші бәтік менің кәлбіде, үйәжаңылар балылар, таттылар балылар, чүріпчілар балылар. Етенге үтден кәлелдерігер бағары бұд, онына салақтан самнымаң, оқты-оқтан, оқтыман ден алғы бұд. Уалаттары атары сиерін туамын апшественной палата күгілетем. Бұста қомуыр сағланатын күтті палата шеленірем, тұта арас өріттірінен көқтінен болы сылжалдар. Ар серге есерттен тирақтінен бір дөділақтар бұтын саналырын күйірттін дейлер. Бейге апшесіне плата бұд челеттері Хабаровской қорыққа, оны Приморшкай крайға бардылар. Бірген өсі ұланды ауырықты ақтар. Олаттар тұрғықтыра үшіге денетелілер. Оны тұмантын дополнительный экипировка ұпыпыт, ұнтой бұтын деділер. Оны тұм бұл дөкәнеттен бейге бұл өйбіл бары тұрғықы, правительство қатшы көрбіте. Ол сұмматынан бейге сәке айтылған мұтығыты тұрғықты. Баянны слұспаға бір атшылар арас састы ақтар, иделі ақтар ғана итеғалі ақтар. Олген таңара жететтен үтуетілері әмі әтен тұран, христианскай итеғалінен ұрас ұғыны бұрдағылатан, мүкіттен қараңаттан қаранатылар. Алғыстылы баянны музыка негерді ақтық доғылан, олаттыр құттуын түрдіңін кітаттылар. Елер бар ақсаттыр олық доғылыман, олаттыр бар жөйтік қайчан кәлектірі. Саалақтан самныман оқты-оқтын оқтыман, дойду жан түңгір суолғыт арылла кенгей тұрдың. Бе-бе ағытын күтті сетеме бұғыман ген баға сананы ингерінен олаттар әрілі ақтик бардылар. Ефсерин Мосова, Лия Терентьева, Георгий Григорьев, Чакускай. Приморский крайға саха сәреттен хүджер мобилизация қабылы бұт әдір жон сақсалынна, білген бүтін дөйдірінен бұстақ мобилизация бара тұрарынан мандық бұхарыны әлбәбіті білетінір. Туяра сарылын олоң қол бұржыры түгенге Приморский крайға анан менен көтін тейбет әдеддері очыраты қоқтута сақсалатылыр. Бұл қылға үл болу өттемет атын сөбіліспіппет, Повестка келін қабыда, сағасырын мобилизация тәр, түбәхімін білейін Приморья, Приморская крайға үшепқа айтып. Антон, ұнна ғаджамыд, маңды қалам барамын,
duyarlılığın kapsatan bir sübenin ıl bolu kıyım bu da onunla bu korakka pokorokka yendirebinağa belge ıl bolu budu. İpotekala Halbek oğulağ Jekergetleri öyür programı uhan berdi. Programma oğulağıran hudarısıvattan 405-ci sol kubaylığı qahıp. Tuhannağın cahalga Premier-Ministr Mikhail Mishustin ilibatlata Belitir bulaqa bu öyü bülge Jekergen ühü sonu keller oğuta 2019 sıl 90'u bastakı künütten 2019 sürbü 3 sıl aksını otut birgiler deri türabit bollağına qapsır. Mannanan federalne büccetten 90 milyard sol kubayı tırıqtıra. Otun üye oğulur otusuyla kapital kaçıdın tıhınca üstü soğun hınağız Jekergen Tuhammıd. 9 ıytı mügnen Respublikağa ağı sanar tıhıncıdan taqsa kırıçağın künserin körbüt. Etinten 4 tıhınca 415'e ol, 4 tıhınca 136'da kız. Kenelerge süstü tıhınca solkovay berilir. Otun altın ne bastakı künün ködürütnen bu kapital 6 tıhınca 600'ten taqsa Jekergen'e berilibit. Etinten tıhınca 300'ten taqsa da kaçıdın Tuhammıd. Ордук олорор жени тупсарыга онна транспорт атылгарга харчынык буттар, сороктор кете кайыстыбаны сайындарга тутту буттар, кредит талитетигер урунларын буттар, ого юран төлөбүттер. Бежелестер нахилеген масустра саха автономия тетерилли бүтө сүз, саха народный хурячыта Сафрон Данилов төрөбүтө мие сүз сылларын көрсө, саңа жени боскотудан берилер. Хүлбекке сыл тутуунан жаректанар бердигестер колоктоого. Dimitri Grigoryev salayçılar brigada Yürek Ulustağı Proleniyetin kıtta kapteten. Kapten Ortos Kolos'un 5 oğulak uçutal diye kargettiriger. Gavril Alyona Grigoryev targa bor boska zarişine tölbağa. Ağız taltala diye tututun. Onur olunur. Brigingi oluqatı uyrakan kemkelle. Bağıtta bekke diyen bilağıt. Doğuk boğla turoran. O kemgette manlık aksiyanı teremmet. John Kalkatın eddan, evyan, bəvit, tuğahat irbutunan kömeli hümmet bu manlık meripiyatiyyini, aksiyyini terebip bit. Min canlarım cedotları tutu brigadete gördüğü hücce buttara. Oğul onunla sohutçu bağayı cebitin tutatçı brigade sühüş cedin boskodadan berer aksiyy terebide. Oğul onunla min canım kapsanlar yörüylere muğra huğuk. Bu nene 99 diyeni tuput ebit bollaqtarına. Bu sühüş, diyelerin tutatçılar tımlıyorlar, tühüyaktarın inine bütüre soruktağıtlar. Üle ködüste ahtık bararıgar. Yüzünü mağın kelektiğibe, öyü bile aksiye bıhıtınan barulduktanın kaçı yeni oluqtu otu. Onur molatlar abiyekten teybekke, miestetiger abiyettenler, gün sırdığın toluru, tuhanlar kıhtandılar. Bu tüet polan tutavutten, tutan köndöğün bütüre bütten oluq. Kaya vıpıt, kepse pütpüt, bulanına vıpıt. Onun bastığı cevip olmadık, sühüz cevip, kim kandak, tuğul elirin barı ve evetim bilebit. Kihi verere, bu ütüye başım, Rusya'ya, uçutal, ona nasamnik sılın kürtse, söp tübes bite karakse billah. Mekhiyaman dışka mekhuta, ayda nagavitsana, berdigestak, gorlay. Bu sıl 9 ayın tümügünen kiyen elektriçeske sitim ufihiga roka qalbanırga 2600'ten taqsa sayapka kirbit. Sayapkaq sana sıla tälbəni her bir brigada küngör totunun 4 sayapka lötün dolarır. Soruğur siderbəkke sahalı toratır ulağ barır. Bu yıl iti köndürümeye elbəbide belitemmit. Arktikal ustarıgar 1-tihinçadan taqsa tonalahtı xayistotun baruduktatın U-10'a salgın transparnan terdehtirə. Otun bütöhü ködürünün ұс олынан 409 ағыз тонны барудуқтаны онына оғыру тағын тексерділер, онын олықтамуд бұланы 10 әтті бұрығынан қоғардылар. Мәні сәрге 4 рейсінен 910 тонны лақта бары тейініттілер, ұстық солы ағыз тәхіленелерге 11 тонны тейді. Авиация көметінен туғанына құлы өсекен ерігер әбі 100 миллион сол көбай тұрықтыра. Жокуска жогуз куратаксаныгар кирер. Оларын барытыгар саты хыжа хадита каустук. Эбитин ыксаллах кемтиретагане такси сакастырга көһөллөгөн. Билген курат эгер аян сыныты төһө болбутун такси сырытын келер материалтын билсиң. Казда таксинин ырар сыгырыттан ким курат олоктоктору орду бир дойдулактар бы тобулан тахар быттарын кото туханаллар. Манна аянны бир чопчу сынаны эппитин суоппар ылынан ыйбыт адырыгар илжан берен сөп. Ол гынан баран келин аян төлөбүрө билле үрдөтө деген куура толок токторо санааларын үлләстелдер. Мага ырхан.
Мне было проехать примерно километр, и я заплатила за 200 рублей, что считаю очень дорого для нашего города. Гарахан, конечно. Кстати, как нахуй? Паннолар бы там пикме бентанин влачилар. Кистел болбата холоктор жонутенге бу өңөгө ордук Орто Азияттан келбеттерлелилер. Юсуп Денаттах таксист күнгө 10 час келинге өлелибин денетер. Бу кеми хигер кине ортотунан сүрбө 30 сакаһы оңорор эбит. Суоппар сыны ту кабардыгар гырырын тенге биге мие аян хин төлөбүрү улатынларга күһеллебиден санаатын үлләстер. Если чистый доход 2-3 тысячи есть, но расход больше у нас. Расходы бензин наливаем, конечно. С машинам надо ремонтировать будем. Ну, сейчас все подорожает же. Запчасти все подорожает. Аяныты булан берер ара сыгыры үйөдүен бойгага сыынаны төлөбүрү быхар качактыр сатаммат. Онна эби итин өңүө жону тахар суоп бар. Аяны толого эппетине сүкпет. Таксис лус патенсирытын диспетчер контроллур боллагына сыгырынан өңөнөн орор суоп бардарга бир сыына быхыллыбат. Кели бары кимде харагар көстүбөт. Олихин бу салага берэдектир кекке эппетине сүктерер. Саңа сокону госдума депутаттары бастыкы агыга ылынылар. İnternet kömötünün ayanyıtı bular anal sıhırı könleri taksi suluspatın toları sol buyddam. Olihin biligin suluspa taksitin bular ustuk bollam. Otun uluslar ikkardılargar ayanır taksiler anal könlü ılan baran jonu tahallar. Onu transpar ministerstvete birer. Bugün günge 600 taksi arzışını berilen turar. İndividualne preparatiler gönlü yuridiske lisolarga. Subyekte malo предпринимательство. Республика дүнөн бал 1400 кудук разрешение берилди өтө. 1400 машинага. Ол эгер жукусага 600 кудук разрешение бар булукта. Отон сыгырын өңү аяныр жон сыына үксүн сарсыр да тенебетер кийетин үрдүрүн эме белетилер. Ары тардыгар улустага темир көлө биллер бетагына кар ардак түстөгүнө. Итенне халтаран боллагына жону тахармасына атчырын эме келер барар жон этеллер. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Сага телевидениете. Жокускай. Бүгүн бирас эделектер анды дута күндөрү. Республикалык тоо медицинанын хайнарыга көктөк, сорох объекттерин адала хабаруда баянан качыга сахасыры уху клинергионга никежер. Жокускага кардиокин арылдан өлөлөптө салаңара болла бу кылгас ке мустатаманы 305-тен такса бересинин ордулар. Билгин кихиме етигер сүрөктөн кан атын органдарга тарган артымырга ретенне кихе тигер сидигер кражайыла хабересини кытта оңорор болулар. Эхилгиттен бу кайыскага кийин буланы кең. Салаңарыгар өлөлөбүт, өлөбүт. Üçöyde kınadı, bihigi bilgin ırhaqtarı barıdın, koratkenin, uluskenlerin sürek tımır öttüger barıdın kömönü ınırabıd. İtenine üstü de anlı elbaq operasyonu ınırabıdgı talahabıd. Doru ve Karıslı'nın ministerisi bette marşrutizasyonu üçöydik sahılan ınırın. Bu bilgin bihi balığı hıbıdıgar. İnsult dağını, infarkt dağını, süreğinden de gibi dönünür. Ulus'tan buldun, korattan buldun, barı kömünü vovremi olalılar. Bu yıl Respublika'a ziyemski biraz onda felşer programmağa baltıra süskerine kehe kapsara bulanımıdı. Onuha bir kemine ahtölü bürgeden 204-7 milyon'tan taqsa suma körülen durar. Tustağ programmanın çöropçıga üleliyeti bit Maria Grigorievanı kıtta behege ustar bilak bütbiliste. Тесиргер доробыя харстаулын өттүгер үлэхтернен качылдыга кеккеки халгалар үгүс улустарга баллар. Маны торатыр сылтан земский доктор, земский белсер, федеральный программалар улукка киренлер кенники сылларга кадрынан качылдыга тупсу бар бата белетенер. Ол курдук бу программа чечитнен чүрөпчү лугар быйыл 5 үрүн калатта ханял тоханбыт. Олортан билдестернен таатта лугун чымнайрыттан төрүттөх Мария Григорьева болар. Экинчи бир бир Аллаха ырахпен битер бүтүн суфу стоматология отделениятын быйыл земский докторунан бу чүрөпчү келенлиги кетчеби. Сентябрдан өлөйтүм 2 неделе болла. Коллективим чүгөй багайы, бары көмөлөхөлөр, өрөтөлөр. Кредах битен бирас булукмун барар этим жаңга көмөлөхөн. Жаңа түйне калан. Чөрөпчүлүгөр кадр тийбеттен туста жан кемигер көмө алаллара күчмегендер дагыта. Онун саңа үлөхөттөрү улуз жаны сергете бүттүн үөрү көрүстө. Бүгүнкү бир астар күндөрүнөн бир астары барлардын ичинде агаделибин.
çırak çeviye ha stomatolog biraz kız kalbi sorahiller onu istemi diyor daha hiçbir bir ha stomatolog biraz şiddet problemi onun bir yere bakacaklar. Onda ise iki stomatolog biraz kalır değiller. Bu kurduk federalne programmalar kömelerinin tığı sergir Dorubaya Hristoflu'nun tupsarı kardırlarından kaçıyı ülete salganar. Anna Simeonova, Nurgun Kapitonov, Saha Televideniyete çürüpçü. Kırcağızlar Andoydu Tağı Künlerigir Respublikağa 10 konugusta tarastır ahnıdılır. Bugün ütten Республика тағы үхіс нөмірдәғы клинической балыға, поликлинической мчеттірі, ағам састақтыры бор босқы көрін сағаладылар. Аға саңа коллега Мекатерина Мосова ғаджан күрдіғастыр көрісті. Эрнст Алексеев бір бастығынан гриатр кабинетігір кейбден, медсестрі тонометрінің мәрейдәбіде бұлыттақ күйінгі қалантын, қанын баттағына қыраттық тақсыбыт, уанна атына әтенгім, сүреға тенергетші тәбір, сірея қараға сергіғ, қас күнақсын тұрат, илейдін сүйеғын имитер, қамсатар жарытынар болан, сәттон алта сағығыр тәтіені қысылын жар. Бесің арға алтағын тұрабын. Режим бәйтін ұла, онда ұла часаң ара сүйредім, дейінгілер ласқынна. Онтан бұла ана зарядқалы бұл, күрті хүйбәшем мүлде. Че часқаңын дейбін, дейбдебін, күртіқ ғантилана бұл. Үйіс немерді клинической балыға поликлиникатам ағам састақтарға бүгінгіттен ана ағағас, итені 10 күн тұқары дұрубияларын сыныен көрі өқтірім. Төгіл түңеті әбей көғіреті әбедір көндірі қас астақыны, білігін қанды барғыны, бұйыл қағыз сылы, гриатыр біраз итінлік растан тоғылаған бағалы мүннер, ол түмігер кейі көрбітін білбітін түгі өйгер қатырын өпсай тұрғын білер. Үз бағалы ұлбатақ жон, олата дейлерін састырғыр, сөпті өқтік, сақыранайдық, независимо от дегенерелер день. Кілнерге эби биги көмебит нада тауа. Үс балтан ордук ылбыт пациенттер бит өйдөрүн эле темелтөө бүтүн көрдөрөр. Оны күнне кылыкка киги туура көмөгө надыяллары көстөр. Гриатр бирагы серге алтон сатырдан таксыбы жону сүрөк бирага хирург эндокринолог сүйөк эмчите көрөллөр истеллер ЭКГ ондон да аппаратка түһөрөллөр. Балыга быт поливитамины атылган безвозмездно беребит. Кас бибди кырдыгаскыга конна Пушкина улусага үсчө бар, онун шефтеги быт. Опсайнын социалдык үлөттөр кытта Үрін қалаттағы аңялар сарсырды ағыз жастан кейе алтаға сәттіғы дылы үлелілер. Күржағастардан туақта документы ірдәветтер, келілер де кабинеттерге келілерін ехелілер. Әмчеттер ағам састағы жан дұрғобияларын әрі көрбеттер. Өсі үтіе сана долбура дейін бәртіяқай акцияны тәліпеттер. Оның бәлері маңның бұл арас продукцияны долбурдарға ұрбыттар. Балыр маңның бұл бақыттақ лапса, рис, масарғыта кенсердер. Бұл акцияға қаз білдігі күттіген сөп. Дағатын әттеққа үйіс нөмірді клинческай балыға поликлиникатығыр сүрбет ұйынша жекузге олақтауға сығырылан көрдірінер сөбелеттерер. Итінден бұға қолуен түрден біргіна ағамса астақтыр. Татьяныға бірінен көрдірдім гинеколог, үлелеві тұратты. Хама сөбілі бірағым деққа маңнағы жүрдім олағы ратты. Үшейді сығын халдар, осымынна тұқтыр Әмчеттер ағы саң күнлерін тағынан өсі жияу уақыт иен күржағастары бір-біргенейлер. Гриатрия кейінегер кейлелерін бәлімейлер. Онтын бүкіндерге поликлиникаға көрелілер істелілер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Амал ұғығыр балаған ұйын 30 күнігер хомур бар үлелері түміктеніне, бұйыл ұрайын үрінен 100-аңар тұхынчы гектар сірге торақтақ культураны 4-200-гаға сүйе халғыныз бітірі. Бұрдыққа бұлан балавайынан ағуын түйет бірғын ұлан бұйылғы Құран жылғы үйіні құхағына хоқтен үлеттір бәлетілдер, өлгім үйіні құрт опуыға ағуыры тағырылылар. Оққа бұлан тұғуын сәтті бірғыны туылла, 30-300 тонна бет болығына, сүрбі 9-аңар тұғынша тонна оттонна. Бүгіндерге қағайысты балар сайлықтан ғаниктарын, ереддерін көрін келдерділер, бірақ отонырғы ремен үлетті ұйтылына, күстікі бәлімдіне сағалынна.
Atıga bugün buyul atta beyha burdukta ibis de var bulu, kumikorum da var bulu. Bulu seyga beyvi sana atıgadan tepçiciyle hınanı kalabit. Onu da ustayga arayı ücretikten arayı oluğun ağustan atılı bu bulu. Onun da kıstığı ammalar bütüm ammalı o buyul. Etenge aspık ki hiyden. Onu da atıga etbek bağı zayapı kere durar. Bugün Республика дүннән әйтә Берханский КВИ онна билү блок төттән, оннан билеген кыстыкка кирен агынан барам бу бевитер тын опутун барам баратлык беттен, тойда кына билеген бега хатагай нәлегәр, онна төп чыккан нәлегәр онны бидләнне опутун кайсы булган мәгълүмат дибет. Сунтарга корона фирмаңарда продукта тыйлырынан жарыктамы дебит боллагына билеген Килеби Астырбек әрнене онна кондитерская сыгы үләләтен сагалады. Цели Юргена Хачасова хаттадыр. Вадим Львов быйыл Жокускайдагы техникумы бүтерен иетин фирматыгар кондитерынан үләлі кирді. Саңа арылыбыт кондитерская сыгыққа миннегес булканы биченнені оңыролдор мантан салгы оңырын тахарар астарын үәлләрін ассортименін кәңетер бұланнақтар. Булочка без көрімін асты бұтақалеп без кәтейін. Оны тұмесноитан тұқтар бездрожжевой пирожкины, самсаны астывы. Тобы ман на офистан кәлен көмілі хайджабын, пока кондитер бүт пир оғытық. Өсі үләхет көрдігі бүт, кем үләлен бағалағыт ыңыра бүт, қамнас бүт үчігей. Бұрдықағы астырға саңа бұр обаланан әрер боллақтарына манна келебе астабыттара сыл күрдік болла. Тотойы үрін қара келебе, онна сайқаны күнақсын тахара тұралар маннық бәкәріне күтана нәхілегер әмие бар. Килеппит буһан тагыста себе һей килеп 700 грамм үктөктәк оттон бу продукция билеген магаһыңга атыга таксыяга. Манны кыракан кемгә предпринимательләр араһы то булган бизнесе сайыннарыга үләләһәлләр корона фирма бәйе оңорон тахарар продукцияны каянда сайыннарыга тахпыт ден саналак. Гыл бит хадачы биттен именно бу килебинен он на кондитерское изделиенен нехелектри магаһыннар бит бар нехелектри бардан катчы гыгыди. Aha, onda hem bir hazbit di nehilek etinlik problemi kösüyok tak bollad hem bir kilip de var boluk tak kandidirske de izdiyle var boluk tak etin nuta ham bay etin bolgam tabutun uğrabıt. Kilip günnəgi az bastın aha Nurguyana Karçasova Radomir Sergeyev Saqa Televideniyete Suntar. Бүлү Коратагар молодежный микрорайон Олуньойга 200 местелях саңа хуян үлөгө кирбиде. Күн бүгүн огону сайынырар кийин балтыра сахаттан барыта 200 итиллячилях. Ануха быйыл саңа уярак жылын көрсө, ухуян өсө тупсан селиге сетен крачандырга анырыйды. Ол курдук дизайнерской үлөне жокускай корат тарелтете берт хачествалахты кылгыз кемигер оңорун туттарда опсе 6 миллионтан такса сумалах үлөне оройон жалты төбүлөйдү. Эди курдук огор кечи хайдаргар тулалыр игени биле латыргар. Алмазик ухуянга өсө табагаста условиялыктанна. Дизайнерская была мы тын улус салалтата улус управление тын үрегритин управление та өйөннөр бу хатчы көрүлгөн бу үле ырылынна. Дизайнерская үлелер бит бейте концепциялах, бейте искоханнах, крешан оғылыру итер үретер солталах болар. Ол курдук бихи коридордар бит сахабы сирин ураты белелерин, сахабы сирин айылгатын, төрүттер бит хайдык олор буттарын, Бігігі сахабыт сирені культуратын білісігінерер итер-өретер солталақ болалар. Аға, тоқ объемны үчей бай фигуралар бейті, туспа, дизайнерскай бұғары ден қолыбыра бігі сығыналы бұд. Жокускайга 2-нче агыз 2-нче 9 сылтыр ёх оголор орталыргар футболга команданын бастырыгын кырыктыгы болла. Тирэхин сахафтан 17 сүйс, кин корот 390 сылтыргар ананна. Барата 5 команда көн көрүстө, алар истергер Жокускай менен Хаңалас футбол клубтары кырыктастылар. Самый кракатачыга бастыга оңячыларга аналатыр тутардылар. Түмүккө республикадагы футбол осколатын итилләчилери. Эрелляхтык бастатылар. 2 местага бу оскола 2 команда татагыста, үхүз Динамо клуб болла. Bu 2-нче тоосурлагы алар, 2-нче агысырлагы алар эхингеттен тоо Сересиске күрәктеге тактар. Дальневосточная юношеская футбольная лига деңге. Ол анда бу күрәктеге бир сылы хорга ден, ол күрәктеге республика сборнын талыга һәм бир вакыт талак бу күрәктеге болып тора. Мантан үше алар фибе бес аталымдан республика сборны болып тактар, ол аны хайын көнгәнгә җире республика чемпионатка тактар тетелди бу күрәктеге. Бүгүнгү сонумут эдиннек биги берилер бүтүн НВК онлайн кирен көрөргүтүн умнуман бары төнү багарабын көрсө хадири.